IDP masa masagi mayumda hanjindri fauba sensa tauba yaroi yelhongaidagi leiminaraklaba indigenous people sing khakta mikok thigadabani yumkok amade mikok thibagi thabak NRC update tawdri fauba yaroi haiduna ngarang kaksing district ki sugunu kendragi manung sanna leiba wangu sandang kongda miyamna maira kongsat chatkhre wangu sandang kong maira paibi kasarta bi maira paibi pungjaw makhong maira paibi amadi SS WYC Sanangkong Puna Kusam Naduna Satkiba Maira Kongsat Aduda No NRC No Census Manipur Saktam Kaiba Yaroi Long Live Manipur IDP Sing Mayumda Hanjindri Fauba Census Tauba Yaroi Haiba Kholau Kayasu Lauke Seru Yakibi Maira Paibi Singna Fundoro Kibada Relief Camp the Ladiba IDP Sing Sayum Hena Masa Masagi Maramdam Mayumda Hanjinba Fangdana Wakal Laina Naba Amadi Siba Fauba Yaw Laikraba Tanja Asida Laikana Census Tawani Haribasi Kari Karamba Wakalondano Census Tauba Matang Sade NRC Tawdri Fauba Census Tauba Yaroi Haibage Aset Pirep Mai Asom Gimiamna Amatoina Lore Haiduna Karigumba Langana Census Tawani Haiduna Mari Lainaba Official Sing Ngami Haibagi Matagum Tarak Labadi Maduda Tolapa Fafatagi Daita Kudima Langana Fugadamni Haike Relief camp da lairaiba IDP singse kaya ama wa ana wakhal leina tawdana khoi karam kan da yumda hanjan bo khangduino haina lairingai tanja sida sarkarna census tawni haina warep lepi se asi akhoi yaning de amasagi yumda hanjan bangam dana lairi masida lairingai mar thaksida census tawgani haina government na khaliba wakhanse karamba wakhalono haibasi aikhoi parja singna hamjaningi aluga agi kairele kagi imai ben youth singna aikoi tawba ngamjaroi haina athingba thamjagani aduga aikoi sida mayali chatliba ichininaw imai ben adagidi youth ki oiba ibung ipa singa chatminariba se NRC tawdiba census tawba yaroi haibasi aikoi lekai sigi arepa